Tuberculosis atau TB atau TBC atau bakteri bisa menyerang apabila immunity atau sistem imunitas jadi lemah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu sekali lagi di dalam acara The Cure Home Remedy. Dan saya Syekh Muhammad Syafiqul Islam. Hari ini saya akan membicarakan tentang tuberculosis, singkat TB atau TBC. Penyakit ini juga dikenali sebagai batuk kering, dan penyakit ini benar-benar dapat disembuhkan. It is a curable disease. Anda tidak perlu khawatir lagi. Saya akan bahas beberapa perkara tentang tuberculosis. Yang pertama, apa itu tuberculosis, short TB atau TBC atau batuk kering. Yang kedua, saya akan jelaskan gejala atau symptoms. Yang ketiga, berapa macam tuberculosis atau TBC. Yang empat, cara mengatasinya. Yang lima, apa yang kita harus hindari dan sebaliknya. Tuberculosis atau TBC adalah jenis bakteri yang menyerang pada tubuh kita apabila sistem imunitas jadi lemah. Oleh karena itu, antibodi ibarat bekerja sebagai tembok pertahanan, tidak bisa bekerja dengan baik. Kesempatan ini dimanfaatkan oleh virus dan bakteri yang menyerang pada tubuh kita, jadinya tuberculosis atau TBC. Tuberculosis communicating disease, maksudnya penyakit ini juga bisa menular dari satu orang ke lain orang. Ini adalah droplet infection, maksudnya apabila penderita penyakit tersebut batuk atau bersin, ini bisa menyerang yang lainnya. TBC juga bisa infeksi kemana-mana organ tubuh kita yang lainnya. Seperti jika bakteri ini menyerang pada otak, maka dipanggil TBC otak. Jika menyerang pada tenggorokan, maka dipanggil TBC tenggorokan. Kalau di paru-paru dipanggil pulmonary TBC. TBC benjolan, TBC uterus, TBC fallopian tube. Gejala atau tanda-tandanya adalah yang pertama, batuk kering atau berkahak. Kahak bisa berwarna putih atau kuning dan kahak berdarah. Jika batuk lebih dari 2 minggu, harus check up dan konsultasi dengan physician atau ahli supaya memastikan sama ada ini TBC atau tidak. Yang dua, demam biasanya low grade atau tahap rendah, terasa waktu sore dan malam. Ini juga kadang-kadang high grade atau bisa jadi demam parah serta kelelahan. Yang ketiga, berat badan tiba-tiba berkurang 5 kg hingga 10 atau 12 kg dalam 1 bulan, tergantung pada nutrisi status. Yang empat, hilang nafsu makan. Penderita tuberculosis atau TBC kurang merasa lapar, ini juga menyebabkan kekurangan berat badan. Yang kelima, masalah pernafasan. Jika infeksi paru-paru atau pulmonary tuberculosis, penderita juga akan menderita masalah pernafasan. Oleh karena itu, jangan abaikan simptom tersebut. Jika Anda mempunyai gejala tersebut, tanpa buang-buang waktu, ambil tindakan dengan segera. Jika seseorang menderita tuberculosis meningitis TBC otak, dalam kondisi ini penderita selalu demam panas serta gangguan mental, unusual behavior atau tingkah laku menjadi aneh dan kadang mengalami seizure. Abdominal coughs, maksud TBC perut. TBC perut, penderita mengalami sakit perut, mencret atau sembelit dan sulit dideteksi penyebabnya.
Apabila kita lakukan ultrasound baru bisa deteksi. Tuberculosis atau TBC juga sering terdapat di uterus dan fallopian tube atau TBC rahim. TBC rahim juga menyebabkan infertilitas atau kemandulan. Bone tuberculosis atau TBC tulang, penderita akan merasa sakit tulang belakang. Dalam kondisi TBC tulang, nafsu makan tetap normal, tidak merasa demam atau panas, tapi akan kehilangan berat badan secara drastis. Ayo kita belajar cara penyembuhannya dan cara mencegahnya. Yang saya mengatakan bahwa TBC akan menyerang apabila immunity atau sistem imunitas lemah dan antibodi kita tidak bisa membunuh musuh masuk di dalam tubuh secara internal maupun eksternal. Penyakit apapun kita bisa menyembuhkan tanpa obat-obatan, without medication. Human body has unique mechanism. Tubuh manusia mempunyai mekanisme yang unik. Setiap tubuh manusia, Allah Subhanahu wa Ta'ala instalasi healing tools atau alat-alat untuk membaiki organ kita apabila organ tersebut tidak berfungsi dengan baik atau rusak. Tubuh kita sendiri produksi banyak hormon, chemical, dan gas untuk membantu kita. Hanya dengan 3 step kita bisa mencegahnya. Langkah pertama adalah kita harus sarapan dengan 4 jenis buah-buahan. Contohnya buah apa saja bebas. Yang penting kita suka. Soalannya, berapa banyak buah-buahan yang harus kita konsumsi setiap sarapan? Baiklah, takaran konsumsi adalah tergantung dengan berat badan kita. Contohnya, bila berat badan kita 70 kg, kita harus mengonsumsi 700 gram buah-buahan setiap sarapan. Sarapan harus selesai sebelum jam 12 siang. Langkah kedua adalah makan siang harus mengonsumsi sayur mentah setidak-tidaknya 3 jenis. Jenis apa saja yang penting kita suka. Contohnya adalah tomat, timun, wortel, dan lain-lain. Yang penting bisa dimakan mentah dan kita suka. Takarannya adalah bila berat badan kita 70 kg, maka kita harus konsumsi sekurang-kurangnya 350 gram. Setelah mengonsumsi sayur-sayuran tersebut, kita bisa memakan nasi seperti biasa. Langkah ketiga adalah lakukan perkara siang di waktu malam, dan Anda harus selesaikan makan malam sebelum jam 7. Anda juga harus menghindari beberapa makanan yang seperti susu, makanan di dalam kemasan, makanan yang dibuat oleh pabrik, serta tidak kira waktu pagi atau siang Anda harus menjemurkan badan Anda di bawah sinar matahari minimal 40 menit. Jika Anda merasa video ini bermanfaat bagi Anda, seperti biasa, tolong subscribe, tekan tombol lonceng, like dan komen, serta jangan lupa share video ini ke sosial media Anda seperti Facebook, Twitter, Instagram, dan lain-lain. Akhir kata dari saya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.